Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalal haram wa bismika Allahumma ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallahi taqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allah Ta'ala inna hikmataka wa anshur alaina min hazaimika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhmaladnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita daripada Sungai Tangkas, insya-Allah. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Taala di awal masyarakat, insya-Allah. Tu lagi barakah kita dengan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya kan. InsyaAllah kita sambung lagi kitab kita Tanbihul Ghafilin, peringatan bagi yang lupa. Tajuk masih lagi dalam bab tamak dan panjang angan-angan, insyaAllah. Siapa yang ada kitab boleh buka muka surat surat 242, insyaAllah. Siapa kitab Tanbihul Ghafilin muka surat 242. Terlebih dahulu kita tazkirah sampai isyak, insyaAllah. Lagi 12 minit, insyaAllah. Kita tengok tazkirah kita pendek saja. Daripada Sungai Tangkas, bab panjang angan-angan, ya, insyaallah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Maka seharusnya seorang mukmin selalu ingat akan mati, sebab ia akan membaikkan 6 perkara. Setiap mukmin yang hebat, ya, yang ingatkan bab mati, dia selalu akan membuat benda 6 perkara yang baik, iaitu pertama, ilmu yang membawa ke akhirat. Pertama, mencari ilmu yang membawa kepada akhirat. Tak kira apa ilmu, tapi yang balik kepada akhirat. Architecture ke apa lagi yang bab akhirat, ilmu agama. Tu yang hebat mukmin. Ya. Ni hari ni dah ada ilmu depan TV, My Quran Time. Ya. Hari ni cerita pasal cerai-berai. Ya, bercerai-berai. Cara yang walaupun tak baik bab tu, tapi diarahkan dalam Quran tu bercerai secara baik, dengan bab takwa. Tidak ada bab permusuhan, tidak ada bab menginayaan. Tu hebatnya ilmu daripada Al-Quran. Yang kedua, mukmin yang selalu ingat mati dibagi perkara yang kedua yang terbaik, iaitu kawan yang membantu, ya, kawan yang membantu melakukan taat kepada Allah dan mencegah dari maksiat. Hebatnya seorang mukmin selalu ingat mati, ia akan dapat kawan yang selalu dapat bantu bab taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, ya, dan cegah bab maksiat. Mukmin yang hebat, ya, akan dapat dapat kawan yang membantu bab taat kepada Allah, takut pada Allah Taala. Itu hebatnya mukmin yang terbaik di sisi Allah Ta'ala. Akan dibagi kawan yang sahabat yang membantu melakukan taat kepada Allah. Kemudian kawan yang mencegah daripada maksiat, tu kawan yang sebenarnya. Kawan yang sebenarnya, ya, kawan yang mencegah bab maksiat. Yang ketiga, mukmin yang selalu ingat mati akan dibagi baik. Yang ketiga itu mengenal musuhnya dan berhati-hati padanya. Mukmin yang hebat akan tahu bab musuhnya, akan diberi petunjuk bab musuhnya dan senantiasa berhati-hati dengan musuhnya. Yang keempat, seorang mukmin selalu ingat mati, ia akan mendapat kebaikan yang 6, iaitu yang keempat, memperhatikan ayat Allah dan perubahan siang dan malam. Orang yang hebat, mukmin yang hebat,
selalu perhatikan hebatnya Allah Ta'ala. Hebatnya Allah Ta'ala, ya, apa dia? Ayat-ayat ni Allah bagi hadiah kita waktu PKPP ni. Masih lagi Allah bagi hadiah walaupun dalam keadaan wabak. Allah bagi hadiah apa? Hadiah Al-Quran, My Quran Time. Tuan-tuan, cubalah tengok pujuk hati kita duduk bersama My Quran Time. 4 kali diulang dalam TV Al-Hijrah. Mohon tuan-tuan, sama-sama. Bukan apa? Itulah hadiah terbaik. Nak membetulkan hati kita, nak membaikkan hati kita dengan masa dengan Al-Quran. Tengok diterjemahkan, tengok ditadaburkan. Jangan sampai langsung tak tengok. Allah dah bagi kompas, Allah dah bagi ubat untuk hati kita. Sebab tu Quran, ayat-ayat Allah Ta'ala ni jangan dipermainkan. Jangan kita mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Ya, mukmin hebat memperhatikan ayat Allah dan perubahan siang dengan malam. Bila tengok siang dan malam berubah, maknanya kuasa Allah Ta'ala lagi hebat. Boleh bentuk dua masa siang, masa malam. Manusia tak boleh. Setakat tutup suis lampu lah. Tu. Tapi di luar sana senantiasa Allah jaga kita siang dan malam. Apalagi planet, apalagi bumi, apalagi track bumi, track bulan, track matahari, macam mana. Yang kelima, mukmin yang hebat baik kepada semua orang supaya tidak ada musuhnya pada hari kiamat. Sebab tu jangan bermusuh. Jiran paling hebat. Tak boleh buat perangai nafsi. Hal engkau, hal aku. Janganlah. Ya, dah duduk lama di taman kadang-kadang sombong tak habis-habis. Ya, sombong sangat tak habis-habis. Jangan difikirkan bab tu. Nafsi boleh. Hal engkau boleh besok waktu di akhirat. Dengan orang lain, bukan orang lain, dengan isteri sendiri, dengan anak-anak sendiri, kita akan menjawab nafsi. Hal engkau, hal aku. Tu yang ke yang ke berapa dah? Yang ke 5. Yang ke 6, ya, siap menghadapi mati dalam sebelum tibanya supaya tidak kecewa pada hari kiamat. Maksudnya kita ni bersiap-siap bab mati, ya. Siapkan bab mati, persiapan dia. Allah bagi peluang tuan-tuan, besok 9 Zulhijjah, hari wukuf sunat kita puasa, sunat hari Arafah. Untuk apa? Untuk kita dapat keredaan Allah Ta'ala. Satu-satunya hari berlaku 1 tahun sekali. Tahun ni tak dapat kita ke Mekah. Dah khusus tak ke Mekah. 1 Malaysia tak Mekah, 1 dunia tak ke Mekah. Malaysia dapat 8 orang bertuah. Kita doakan 8 orang tu dapat mabrur. Dia tak kira kaya ke, tak kira miskin ke, Allah pilih tetap sampai. Maksudnya tetamu Allah Ta'ala kena hati-hatilah. Kita di sini tak dapat pergi, kita buat dapat pahala sama di padang Arafah. Mohon pujuk hati kita supaya kita puasa sunat hari Arafah besok. Hari Jumaat dah hari raya. Takkan kita nak tangguh juga pahala yang Allah beri bulan Zulhijjah. Apalagi waktu malam, ya, jangan lepas peluang. Tu siap menghadapi mati sebelum tibanya. Mohon tu. Dazan. Abu Laits As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Hasan berkata, Nabi SAW bersabda, apakah kamu semuanya ingin masuk surga? Jawab mereka, benar ya Rasulullah. Sabda Nabi SAW, pendekkan angan-anganmu dan malulah kepada Allah dengan sesungguhnya. Jawab mereka, kami sudah malu kepada Allah ya Rasulullah. Bersabda, ya Rasulullah. Bersabda Nabi SAW, bukan itu, tetapi malu kepada Allah itu ialah ingat kubur dan kerosakan yang ada di dalamnya, dan menjaga perut apa yang masuk ke dalamnya, dan menjaga kepala dan apa yang ada padanya, yakni panca inderanya. Dan siapa yang ingin kemuliaan akhirat harus meninggalkan kemewahan dunia
Maka di situ bererti malu kepada Allah yang sungguh-sungguh, dan dengan itu tercapai kewalian wali Allah. Ini dipesankan oleh Rasulullah. Nak masuk syurga atau tidak? Jawab sahabat, ya Rasulullah, dipesan oleh Nabi, pendekkan angan-anganmu dan malulah kepada Allah dengan sesungguhnya. Dipesankan kita supaya pendekkan angan-angan. Bab dunia ni jangan kira berangan sangat. Berhentilah. Pendekkan angan-angan, kemudian malu kepada Allah. Mereka sahabat jawab, kami sudah malu kepada Allah ya Rasulullah. Sabda Rasulullah SAW, bukan itu, tetapi malu kepada Allah sebenarnya ialah ingat kubur dan kerosakan yang ada di dalamnya. Ingatlah kubur dan penyiksaan dalam kubur kita. Kita bimbang kita akan dirosakkan, kita akan dijahanamkan dalam kubur. Pasal apa? Tak ada bab malu. Sebab tu jaga bab kubur kita. Bukan jaga kubur ya, jaga persiapan untuk ke dalam kubur. Dan menjaga perut. Itu sebab kita disuruh puasa. So beringat, jangan terlampau bab makanan yang masuk dan apa yang masuk ke dalamnya, pastikan yang halal. Jaga hati-hati bab syubhat, benti bab yang haram, dan menjaga perut dan masuk dalamnya. Kemudian menjaga kepala dan yang ada padanya, yakni panca indera. Pesan kepala kita, apa yang kita sepatutnya kita fikirkan. Kemudian panca indera kita macam mana. Siapa yang ingin kemuliaan akhirat harus meninggalkan kemewahan dunia. Maka itu di situ berarti malu kepada Allah yang sungguh-sungguh. Orang hebat dengan Allah Ta'ala, yang betul-betul malu dengan Allah Ta'ala, dia tinggalkan bab dunia. Itu malu yang sungguh-sungguh. Masih lagi terkejar-kejar dengan dunia, itu memang bab tak ada malu dengan Allah Ta'ala. Ini sabda Rasulullah SAW. Dengan itu tercapailah kewalian Allah, kewalian wali Allah. Tu cara-cara untuk kita bab malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Takat tukut dah masuk Isyak. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Taala. Ya, mudah-mudahan selamat berpuasa esok hari Arafah. Pujuk semua keluarga tuan-tuan, mohon pada Allah Taala untuk cari keridaan Allah yang sebenar-benarnya, insya-Allah. Mana yang baik daripada Allah Taala, buruk daripada saya, kita sudah surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khair qaribna wa an syarri amrina wa hdi awadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa lagi esok.